Фыццаджыдӕр, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фарстатӕ, ковиды уавӕр ӕмӕ рынчынты туаггуырӕй ӕххӕст кӕныны хъуыддаг. Ууыл ныхас цыд аппаратон ӕмбырды. Хицауады уӕнгтӕ ма ныхас кодтой скъолаты цӕттӕдзинадыл ног ахуыры азмӕ. Зӕгъӕм, 12 ахуырадон бӕстыхайы хъармгӕнӕн системӕтӕ нывылгонд не рцыдысты, уыйадыл объекттӕ сывӕллӕтты райсынмӕ цӕттӕ не сты. Бӕлвырддӕр, нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Фыццаджыдӕр аппаратон ӕмбырды архайджытӕ ӕрдзырдтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны фарстатыл. Дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕм суткӕмӕ ӕххуысагур ӕрбацыд 149 адӕймаджы, уыдонӕй 65 ныууагътой рынчындоны. Медицинон куыстуӕтты ныртӕккӕ ис 157 уӕгъд бынаты. Уыдонӕй уӕлдай эндокринологон рынчындонӕн йӕ бон у райсын 100 пациенты. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тебиаты Сослан куыд радзырдта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстонмӕ абон схӕццӕ уыдзӕн туаггуыры ног парти. Сергей Меняйло бабар кодта уыцы хъуыддагмӕ уӕлдай ӕргом аздахын. Это сегодня жизненно важно для нас. Если в свое время устанавливали кислородные станции, а не емкости там непонятно чьи, чьей принадлежности и всего и все остальное, то мы бы могли снизить риски и избежать вот таких ситуаций, которые, которые произошла. Значит, я попросил Следственный комитет, это касается всех, уважаемые коллеги, вот, докопаться до всех причин. До всех причин, подчеркиваю. Независимо от того, работают, не работают люди там и так далее. Туаггуыр ласыны фӕтк фидаргонд ӕрцыд, ласдзысты йӕ къуыри ӕхсӕз боны. Цы бон не рбаластой туаггуыр, уыцы бон пайда кӕндзысты къуырийы дӕргъы, уӕлдайӕ цы туаггуыр ӕрӕмбырд, уымӕй. Вот этот график состыкуйте, чтобы было понятно, когда машина выезжает, куда едет наша машина и так далее, чтобы у нас перебоев с кислородом не было. Еще раз посмотрите, пожалуйста, что еще необходимо дополнительно. Переходники, банки Боброва. Вот. Дальше, значит, баллоны, редуктора, если необходимость есть. Чтобы мы заблаговременно это все, это делается очень быстро. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындонмӕ ӕрбаластой улӕфӕн аппараттӕ Екатеринбургӕй, ӕдӕппӕтӕй ӕртыны бӕрц. Куы бахъӕуа, уӕд сӕ ӕвӕстиатӕй фӕхӕццӕ кӕндзысты ӕндӕр ковид-стационартӕм. Уымӕй уӕлдай тагъд ӕххуысы медицинон кусджытӕн сентябры кӕронмӕ бахуыйдзысты сӕрмагонд уӕлӕдарӕсы 100 комплекты. Республикӕйы разамынд куыстытӕ ӕххӕст кӕныны ӕмгъуыдӕй разыйӕ нӕ баззад. Уже готовые можно было закупить. У нас есть пошивочные предприятия, которые готовы шить. В чем проблема? Полтора месяца прошло уже. Полтора месяца. Мы никак не можем одеть скорую помощь нашу в нормальную униформу. Ног ахуыр азы агъоммӕ бӕрнон кусджытӕ дзырдтой ахуырады фарстатыл дӕр. Дзуапдӕттӕг министрады разамонӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Алыбегты Эллӕ куыд радзырдта, афтӕмӕй 12 скъолайы хъармгӕнӕн системӕтӕ нывылгонд не рцыдысты, нӕй дзы химӕ зилӕн уаттӕ дӕр. Уый та дзурӕг ууыл у, ӕмӕ ахуырадон объекттӕ сывӕллӕтты райсынмӕ цӕттӕ кӕй не сты. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло бабар кодта цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарадӕн фарстайыл фыццӕгӕм сентябрмӕ бакусын. Ахуырады министрадӕн та Сергей Меняйло бахаста фӕндон ӕхсӕнадон совет саразын. Архайдзысты дзы скъоладзауты ныййарджытӕ дӕр, кӕсдзысты скъолаты уавӕрмӕ, бӕрӕг кӕндзысты хъӕндзинӕдтӕ ӕмӕ аиппытӕ. Цӕгат Ирыстоны скъолаты ма гом кӕндзысты кадетон ӕмӕ математикон кълӕстӕ. По открытию кадетских и математических классов в каждом районе республики есть потребность. Если вы даете свое согласие, с 1 сентября мы готовы в пилотном проекте уже запустить классы в каждом районе. Хорошо, добро. Давайте с 1 сентября, если востребованность есть, давайте эту работу реализуем. Аппаратон ӕмбырды ма се ргом аздӕхтой нацпроектты уавӕрмӕ. Социалон ахадындзинад кӕмӕн ис, уыцы объектты арӕзтадмӕ кӕсы вице-премьер Тускъаты Таймураз. Иуӕй-иу объектты арӕзтад ныддӕргъвӕтин, ныхас цӕуы Къостайыхъӕуы ӕмӕ Хуымӕллӕджы амбулаторитыл. Афойнадыл цы куыстытӕ ӕххӕстгонд не рцӕуой, уыдоны фӕдыл дзуапп дӕтдзӕн подрядон организаци, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Брытъиаты Феликс, Хъараты Маринӕ, Плиты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.